ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramna oksari mayangi mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Khudopki season 2 Lemba gi mari suba sarok puduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibadu hawjik wari asi taminaraga mayam punna khangminarasi hawjik taminarasi Lemba gi mari suba sarok Akiba fanglaba khonjal adu tarakpadani hemba amasung tamubi makhoi anigi Macha angang adusu haura mali aho makol amada khangkap kablai hemba amasung tamubi khangpre khangni tamubi na angangsi amuk haura mali taurisi asi haituna angang adu pamkhatli hembadi chet alon siliba thong aduda mana adu thamduna kari kari makol tari bano haituna mapalomda kari oiribano haituna tari yengli tamubi di Macha adu kibana thak thak nikli ngasigi nahanga manadaba mawong asida tamubi na tamo thopi khranuba ngasi se mauk saga manadi akibana pik thalli nungsichu kana kana sitli nongsu mangli kari buthok lagaba hembasu hawjikti magi nupi tamubi ado kiri khanglaba aduda mahakna thong manak adudagi thorakli aduga phamung machi aduda tapna famtharai matam asida amuk ngasaiwai takhiba nupa amana awasina khangna asi haituna khonjel hauna laukhiba ado khonjel adu amuk taba horai angang adusu kappa lepa natti mahoksa nahalngu kappa khukapka ngasi kap iba mawong asika amata manadi ngasi di themba yada angang adu o khongna kaplai angang aduna khonjel hauna kapliba makhai mapalomda akiba mawong kaya amasu asum hengalai ikhang khangautana makhoi thong adu kari gumba amana shapu kanna bok laungna khangthom thomsilai aduna thong aduda mapalomdagi akanba sapu amada thomsilakpa aduda makhoi yumdu thak thangni matam asida nong mamit adusu khangkha khaglai angang adusu mawong amu oina kappa ado asum henjelai Macha adu thektok laga are akham leitaba makhai kanna kappi tamubi di fana kanna hotnaduna thiamnabadi hotnabani adubu angang aduna kappa ado sunglep lepti suphat phatti hembasu upai di leiti tofum ama khangti hemba famlambadagi fuk hawgali hek hawalakpaga amukasu makhoigi thong aduda akanba sapu amada thomsilai handakti makhoi yumgi faklang ado leibaknaga khabaga oibaga kinthaba horakli tamubina tamo thong ase soidana phaglakpa tari thongse amukta ngapiyo kari matau kawbagi ngasigi matau asibo pikliba isa asisu themba kawba yadi aduma kappi ai kari tawgani angang asi karam ai thengbani imagi ibungo nungsiba nangbu amuktadi kapatokugaba angang adu amuk tamubina pamkhatli mabuk lamlabra haidunasu khanduna mabuksu illi adubu angang adudi mabuksu thau yadi mamit adu adumak kanna usintuna maya krak sikna Macha adu thektoktuna kappi mamai adusu mapitana pungcho labani angang ado tamubi su Macha gi maithong ado chotliba pirangsing ado phi amana amuk napthokpi angang adu leptana kappa aduda Macha adu humangna pungcho labani angang macha ado punglupli asomdana hembadi thong adubu ngaknaba kanna hotnari ka aduda leiriba pochai sing ado loina paisintuna thong adubu ngaksilli makhut adunasu thong adu paituna adumak kanna namduna leiri phaklang adusu ningkhaiba horaklabani matam asidani amuk thong ado bok haituna akanba sapu amada amuk thomjilai handakti fana kalli sapu ado thong ngaklamba hembasu akanba sapu adu thomjilakpa aduna Macha adu phana sangna paithorai sapu aduna kanman khibana makhoi thong ado
yamna lingkraba thong ado haujikti maya kaba horakli ngai hakti hemba ado tarang chatli makhut aduna ngaktuna leibani thong ado adubu makhut adusu haujikti chaina kiya ama phangli matam asidani makhoi gi yongki jinga mathak aduda break break haituna chalai jinga ga oiri makhol si yamna hauna tari tamubi di masa adu mathong khangtri angang adugi masa adusu kainom tawrakli sor chaun holai tasengmadi angang adugi masa adu phatraba lai amagi saum phangkhiduna kappa adu themba yadribani hembana maiba tombu hoigi inkholda changma matamda thengna akiba saktam ado oknaraklabani adubu hembana yum changaklabada mai okthokidaba aduna haujikti masa sonba dasa sonba angang aduda phatraba thawai adugi saum ado changkhrabani adubu masi pumnamak asi hemba amasung tamubidi khangbanati hembasu makna thengnakiba ado haujikti tasengnamak kaurabani pikhraba gyan tadriba mirol thokdriba angang asina karibu hairuni wa ngangba ngamba mirol thokpasu natabanina mahakti adumak khamba yada themba yadana adumak kapsari jinga mathak aduda chatlamba khongthang makol ado tamubina leiriba mapa aduda chap lepkhri tamubi amasung hemba mami ani ado michanai tanja asidani jinga mathak adudagi akiba fanglaba nupi amagi khonjelda khek laungna nopa makhol ama tarai makhol adu tarakpa aduda tamubi famang aduda leplambadagi angang adu pamlaga hojikti angang ado phamung aduda thamlamlaga tamubi su hemagi manak tamna sinsilai hembasu akiba pakatpa kayana tamubiga loina tuna phamungda leiriba angang aduda munni yengi angang adusu kappado sunglep leppa natti makhol adusu adumak hauna kappai jinga mathaktaki akiba fanglaba khonjel adusu khek launa adumak nokli angang adu leppa leitana kaplakpa aduda hembasu tafung khanglaktraduna phiyalda yaliba hudai ama pairaga angang adugi manakta prap changsinkhri kapliba angang adugi makhanau aduda khudai adu laisillaga phibun nammi adumna angang adugi maya aduda khudai aduna phibul namkiba aduda ngasai makhai themba yada kaplamba angang ado haujikti chap lepkhri hembasu angang adu kapal lepkiba aduda mami adu lakthoktuna masa aduda yengtuna laikhri angang aduna chap lepkiba aduda ngasai wai khek launa noklamba nupi ado haujikti mahaksu chap lepkhri tamubi di mapuroibana tawriba aduda wa ngangba ngamda mapi oro senthana maya kaduna makhut ado mathabakta thamduna mapuroiba aduda yengtuna adumak leiri ngai hakti hembasu wakhal khangta tarakpugumna ngai haki matung hembasu wakhal khangta tarakpugumna mahaki nupi tamubida yengai aduga amuk masa angang aduda yengi ngasai wai masa thekdokna kaptuna leiramba angang ado haujikti chap tingduna masi lengdana taduna leiri mamai adu mapidana punglupli hembasu masagi mayada namiba pheebul ado takna satorai aduga angang adugi nungsira maithong ado makhut aduna nanjai tamubisu haujikti macha adugi manakta kaptuna sensilai nungsiraba macha adubu pamkhalli adubu angang adudi macha ado phadrak tari angang ado kontuna tamubi ado tengthana oina kappi hembadi angauba amagumna walan amata ngangdi angang adugi makut khudang adu paiduna yengi adubu angang adudi mihul yauramdri angang adu siri hemba ningamda maithong puduna phaklang aduda ngathaduna makokta makut haptuna kapcherami ngaihagi khantha ogdaba wakhal aduna nungsiraba masa adugi punchi ado longkhri
ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯗꯨꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯇꯨꯞꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯄꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤ ꯐꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯅꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒ ꯈꯨꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯃꯊꯟꯇꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯇꯨꯡꯃꯪ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗꯦ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯏꯈꯥꯡ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯀꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯎꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯉꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯑꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯤꯠꯀꯠꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯗꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯦꯟꯅ ꯈꯨ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯕ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ 2-3 ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯆꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯄꯨꯡꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯟꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯞꯂꯛꯄ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯂꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ
Lemba Macha adu tasillaga dairi adubu konduna khangi talak asida akiba fanglaba nupi amagi khonjelda khonjel adu tare tara thokna khonjel hauna laurai no kheduna ashumna hairi nangna natra aigi amata poksabi isa nupibu nungsi langda thon khiba ado mihathi na hakhiba ado samjarabi isagi punsibu khangu thakta punsi pi khamnakhiba ado punsi lomon khiba ado isa aduna thawai gi haksanga kainaramdai mikup aduda kayagi matik wana khangkhiba nangi nungsilangda thurabi saji amongumna isa ado awafumda taki nangbudi aina mapok khudingda lemna khak tharoi nabu halaba matamdada isagi misak ase koklagani asi hairakpaga lemba mahaki wakhalda karigumba ama khangning ningsinglakpagumna taurai mahaki akoiba aduda ikoi koina sitlamba akan munungsit adusu musin muba nupi amagi saktamda olaktuna lemba tamna paisilai lembasu makhutna pairiba dairi ado thangkattuna paisilakliba akiba sakpam adugi mapa chapchana thammi asauba amaga loinatuna akiba sakpam lawtuna paisilaiba ado lembagi manak yoramdaida chaplepkhri lembana thangkalakliba dairi aduda munni yengai aduga thawai ado aho makol amada khonjel yakna lawramlaga mafum adudagi mangkhri mikuk kharagi matungda lembasu makoktu non thaduna phamduna leiramba adudagi tapna mikuk kharagi matungda lembasu makok adu non thaduna phamduna leiramba adudagi tapna hogalai aduga akoiba aduda kari leigi haituna koyeng yengai adubu akoiba aduda karisu leibadi udi haujikti lemba tapna hogalaktuna dairi adu paiduna maiba tombu hoigi mayum maikei pangakli haujikti lemba maiba tombu hoigi mayum yoramdaigi pati pumthi oi tauba mafam ado yaushilai mafam asi yorakpadadi Macha ado kitang ne tabagumna taurai asumna lakpana haujikti lembasu maiba tombu hoigi thongal yausilakpada higok machugi phanik ama set angawu machugi phi ama in nupi ama maiba tombu hoigi mayum lomdigi prep thoglai lembadi Macha ado tarang amada tawbugumna Macha ado ithak thakalli nupi aduna lembadi yenglaga asumna hairammi imagi ibungo nangbu laabro napunasu nangbu wana ngai haurabani chango asi hairamnaga nupi ado thonga lomda prep thokri lembasu thawoine yengludi munna tasiludri khongthang ani ahumdi prep thangkhalaga chaplepi aduga masinda asumna soli haujiki khonjel adubo aibu takibagumna taurese ima natrani mani ima asi haituna mamai adu khanglei leithorai adubu kanasu leiramdri lemba thonga lomda amuk prep chenturai aduga maikei kuding ado onduna ima asi haituna koikau kauri adubu kanasu udi kanasu kumlakti lemba mamabu kautuna tengthana woina kapserai ima nangbu amuktadi nasagi nakta halo ima nasa aibu amuktadi nuksibiyo ima yaudrabada nasa aidi kangawnare imana nasabu karida soikikadagi haini yengsinkiba ado ima nasa aina kayagi matik nungsijaba ima yaudraba punsi asi nasa aidi leitadri imana haikibadaini aibu imana thadokloi matam pumbada nasabu konbigani haikiba ado ima asumna lemba maiba tombo hoigi thongal aduda famduna nungsiraba mamabu kautuna tengthana woina kappi lembagi mama ado masabu yamna wana khaurangna ngaijarambani adubu masana halaklaba matam aduda mahakti maiba tombo hoigi maningda pukri mapalgi
ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯆꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯦꯝꯕ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯏꯄꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯪꯂꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫